Here we are. We are back with day 6, is it, of Honkai Impact 3rd. I believe this is probably going to be the last chapter 1 stream. So we are looking for the traces of 3-5. I'm not quite sure exactly what we're doing, but okay, just scanning, I guess. It's strange because, right, once we leave the area, right? Oh, right there. There's the doggy. Okay, he leaps out. Okay. Alright, following the dog. Here we go. He went left, all the way up here. Oh, then he takes a right. Alright, this little secret place here. Okay, and we take another left here. I thought he disappeared for a second. Okay. I mean, this is a great way to start the video, by the way, you know. Oh. Okay. He's leaping off here. Oh my god. Okay, takes a good turn. Jumps back up here. I assume, yep, there he is again. Okay. I'm curious if I start to explore this. Oh, the Dickney clan shows up again. Oh my god. Okay, here we go. Is this a monster from my shadow? Okay, let's switch over. Hardcore mode. There we go. Gosh, I will just. I'm never gonna get tired of this. They are. It's just. Coralie is just my favorite character in this game so far. She's just so much fun to play. It makes me kind of wish that Coralie was the 5-star. But then it'd be so much harder to get her a triple S ring, so maybe I don't wish that. Okay. Alright. Right up here. Excellent. Take a left here. Oh boy, more dudes. These times are... I'll be honest, not the biggest fan of this character type. I know they introduced them, if I'm not mistaken, in 1.5, and I don't like it. It's like this weird thing where it's like, okay, what if we created a monster that doesn't have shields, but actually does have shields? You know, because like technically these like crystalline armor stuff are technically shields. They're just not classified as shields, you know, in the standard UI kind of look. So, I mean, I guess technically, in a way, it is easier. Well, then you just give them weaker shields. I don't know, because like yeah, once you break their crystalline armor, then it's like they're super easy to take care of. Super easy to take care of. So yeah, I don't know what. Anyways. Boom, boom, boom. Okay. Nice. So explosions. Nice. Concealed chest. Oh, was that not even part of... That wasn't even part of the quest. Here we are. Hopefully the model's working pretty fine. We're trying some new techniques with the camera, where I'm placing the camera for the tracking. Because little bit of spoilers. I'm working on a version 2.0 of the model. It is... I've been kind of hinting at it, but it is going to be a 3D model with hand tracking, and so I do need a bigger room than just placing it in front of my hands. The tracking. More comfortable in this room. There's no place like home. もしかしたら犬小屋で間違ってないかも。散々トラブルを起こしてたドニグルも今はここにいるみたいだよ。おかしい。ここに来てから痕跡を検出できなくなった。おそらく。Because of the fear gathering. 原因だと思う。確かにあり得るね。測定対象の平均濃度が高くなるとシステムの敷地も自動的に上昇する。So automatically raise. そうなると
識別できてた対象の痕跡も察知できなくなる。 Here the shadow is こ everywhere. こはちょうど影があちこちに存在する。つまり一滴の水を追ってたところである池に落ちちゃったみたいなもの。厄介だね。ここは一旦飛ばしておいて、町の他の出口まで移動して試してみる？いやいや、そんな面倒なことをしなくても大丈夫だよ。ここはうちが解決するから、みんなはここで見てて。 Just lay back, 琥 chill and 珀 watch. 街はうちの縄張り My turf. って言ったらちょっと大げさかもしれないけど、長年ここで生計を立ててきたんだから、ちょっとぐらいならみんなは協力してくれる。普段は街での出来事となればすぐさまうちの耳に入るんだ。本当？何しろ四方を遊歴するには良いご縁をいっぱい結ばないとね。とにかくまずはみんなを連れて聞いて回ってくる。もし Cool. 何も聞き出せな Alright, か here we った go. ら、その時はその時で The shadow of メニューの Lidos. 提案通りにしよう。 So it's real. So, because here's the thing, right? I was thinking, because now she's referring to the shadow 大丈夫だって。 of Litos, and それにしても I was thinking 琥珀街 that って本当に不思議なところだよね。 like 初めて he 来た時は was 二人がいなくて、次 more に来た時は like 犬がいないなんて、これって何かの呪い like なの I か don't な。 like for me. I think Litos, like I don't really see him because he's like, yo, the previous me died. I am just a shadow of his former self, or however he's phrasing it. But I'm just thinking like, no, this is just a dude who's like super depressed. You know, he's like, yo, my previous, like it's actually still him. He is just like, no, I've forgotten myself. I'm a new man now, right? But it's still the same body. But the way they're describing him here, it sounds more like it isn't actually him. あ、やっぱり It is actually a 早 shadow. く行こう。このままぼーっと立ってたら誰かがいなくなるかもしれない。幸い、彼女は命がなくなると言って。 I guess that's a good start. みんなのツボって結構変わってるね。いや、私はツボなん I て don't have any sense of anything, literally. And he's like, all right, song's just like, I gotta, let's そう just 気 go. にしなくても大丈夫だから。おなみこなみ。ドニグルが派手にやらかさないといいんだけど、先にあっちの方を Well, 見 you て know, みる I don't mind following song. You know, okay, here, you want to know something crazy about this? I've been trying to get the song Astral どこに行く？ for so long. Actually, can I just... I don't want to bop out just in case. But I am literally 8 pulls away from guaranteeing her pull. I've been completely free to play on her banner, and I still cannot get it. It's frustrating. And I think we're like 9 days away, so I have to literally do like a pull a day. You know, or else I won't get her. 千歩堂の薬剤師ミヤです。ご予約されていますか？ Oh wait, this is not the わか guy. りました。ごゆっ No, why? Okay, this is the dude. 旧おじさん、元気にしてた？ Hey, uncle, what's up? How you feeling, buddy? 小弱先生。ちょうど探してた I like that she calls him uncle, and he's like, "Oh yes, master." あ There's like a little difference in ちょっと待った。 how うちが死んだってどういう I こと？最初から説明して。うさんくさいなんたらリッカーのせいだな。先生のことをしばらく見かけてないと思ってたんだが、あいつが不測の事態にあったとかなんとか that 言い he ふらしてた buried ん you だ。 myself. That's crazy. 自分が埋葬したと語ってて、やけに Guys going around going な like, "I buried her な myself." るほど。彼もずいぶんと商売上手だね。みんなを不安に Well, I guess we'll find him, right? We'll find him. We'll teach him a little lesson. Little. We're We're gonna punch him. We're gonna make sure he feels the pain. 今度は Oh, どれくらい差し引かれるのやら。 hopefully you guys can still hear me a little bit. Okay, not really. 旧おじさん、聞いたことある？ Just trying to find the best way to adjust this microphone, so you might hear a little bit of どうやら squeaking. まだ手遅れ A じゃ little ない bit み of たい。 squeaking. 最近ドニグルを見かけなかった？ドニグル？いや、全く。あの方が琥珀街に来ることなんて一度もなかったぞ。昔は昔、今は今。 Okay.
何があったの No か one わ knows から where な it い is. け It ど might harm people. 最近の That's ドリブ true. ルは性格が I す didn't ごく realize the 変わ dog って was 今は行 was 方を cruel. くらましてて人を傷つけたりしてるんだ。でうちはそれを処理しに行ってただけ。じゃあ今はどうなってるんだ？直接処理しに行ったんだからうまく He's いっ like, たよ。 oh, what's gonna happen to me? ただ It's like, yeah, yo, dude, 連れて everything's gonna be 帰る fine. 時に Everything's gonna be 少し fine. 情けを Look, か you け got すぎて nothing, 逃げられ nothing ち to ゃった worry の。 about. それほど厄介なことじゃないけど Mm-hmm. みんなの身の安全も考慮してちょっとした道具を配っておこうと Big 思って。 deal. Came は back. い、これ Take こ this. れは分野庭園 Shadow 7 locating まで seven ドニブル flames, に okay. 遭遇したら同化府に火をつければ安全になるよ。先生、このような貴重な一品をもう一つ配って2つで1セットにした方がいいんじゃないか？それは安心して。 One is う enough. ちが作ったものだから一つで十分だよ。それじゃあ旧おじさん約束だよ。 Take care. うちらは次の場所へ向かうね。少爵、あれって使ったことあるの？名前はなんだっけ？ Good point. Actually, yeah, said it did a great point. Why didn't she use it before? あれが何なのかわからない。少爵、あれは花火、それとも信号だ？ We're all just holding our もちろん heads. 前者だよ。うちああいった生活の雰囲気の A あるも place の with が a bit of 好き hustle なん and だ。 bustle. 花火に生活の雰囲気があるかどうかは置いといて、あの人たちが Are あ they なた your の手先？ informant? この方が効率的だ Half the ろ。 effort, 事 double の the 顛 results. 末をいちい Okay. ち説明してたらいつ終わるかわからない。別に悪巧みなんてしてないよ。昔ならあんな花火でもいい値段をつけて売らないと気が済 Sold ま at なかった fireworks け at ど a ね。 good price before. いわゆる That's 元 what we を call 取る recouping the costs. そうそう。旧おじさんも言ってたように Should 早 be めに more なら informed 相手がいる。 sources. Okay. 病気ですか？あ、いや、薬の時間ですよね。それも違う。すみません。 No, I'm just passing by. Wakarimashita. It's just that just everyone's so close to each other. Okay. Following her to gather some more information. Look at this crazy jump she いたい has. た。うちを埋葬してくれた人。 I do actually find this really funny because, you know, obviously. Oh wait. Oh yeah, she jumps high too. That in order to, because they have different size characters, they still want all the characters to jump the same height. So like shorter characters just have some huge vertical height to them. Like look at this. It's so good. All right, hello, hi. The actor. The girl stood in front of the man silently. Oh, being silent here. Okay. どうかしたの？もしかしてお化けに会った Oh, と is this the でも guy 思っ who's て like, る？ I buried her? 少爵先生、ご無事だったんですね。近 Or I 頃見 guess かけて everyone なか thought っ she たので died too. みんな So も maybe it's さ not ぞ this 焦 guy. ってたでしょ近頃か。半日ぐらい I've しか only 経って been ない away はず for だよ half a ね。 day, right? やっぱりあんたのお世辞は何の意味もない。まあうちは別にそれを非難するために話しかけたわけじゃない。 Wait a minute. 他に重要なことがあるんだ。聞いたよね。 Wait. Why are we わざと talking 驚 over かせてるわ him? けじゃないけど。 What the girl said sounded う。それは familiar. The man quickly gazed at the people present. 先生、ちょっとだけ Wait a 二人で minute. 話したいん Hold ですけ on. ど How long has it been? I hate that song was like, oh, what do you mean these days? It's just been like a half a day. Like no, let him finish. How long it's been? Something weird happened. へえ、ずいぶんと慎重なんだね。いいよ。 Something それじゃあ weird definitely みんな happened then. ちょっとだけ失礼するね。すぐにも。 Uh-oh. Please, Coraline, bring it up. Doesn't she have any other tricks? Come on, someone has to bring up this time そ thing. れを気にする This is 必要は not ないんじゃない？ good. 適材適所って言うし、そう簡単に行くことでもないだろうから。でも今まで掴んだ術の情報から見れば、それはリトストみたいな人を超えてる存在なのに、彼女はみんな誰か手を貸してくれる？ A little help here? Okay.
Like that, it's funny that they keep saying they refer to Song as like the girl rather than by her name. It's weird. The girls had many guesses about what they were going to see before arriving at the corner. They knew that Song's attempt to get so much for very little. Okay. どうしたのそんな顔して。小弱。引っ越し You're の手 helping 伝いで him もしてる move? の？ Also, this is screenshot. I'm pretty sure we've seen this image before. I think this is like one of the first like images of her is in this pose or something. It looks familiar. At least the pose does. Okay, oh, an astonishing number of long currency. 物騒なことを言ってるの。 All my activities are うちが completely やってる legitimate. のは真っ当な Is 商 that 売。 so? ここにあるの The は guy insisted on giving them to me, and I tried to refuse him. い Mm, くら断っても全然話を聞いてくれなかった you よ。 sure about こ that? れがいい値段をつけて売るってこと？実はそういう意味じゃなくて、ほんのちょっとだけ内情を教えようと、 Okay. 最近のことを話したの。 We brought back some get rich quick scheme. 大儲けできる極秘情 Wow. 報をわざわざ教えに来てくれたって思い込んじゃったみたい。で、うちにめちゃくちゃお礼をして、最近稼いだ影を He その stuffed まま all the くれたって shadows he earned into my. あく Oh まで wow. 誤解だよ。別に押し売りとかじゃないんだから。これも計画の一部？一見何の関係もないけど、後で Callback? 伏線が回収されるってこういうこと？ We're like seeing a good 手がム opportunity. ズムズしたからついでにやっただけで、琥珀街では一人を除いて That guy is the second richest on. Okay, this game better give us some sort of reward. Okay. I'm in definite need of coins. お金は回らないだろ。でも安心して。本題の夢を I'm so sure we didn't delay anything related to anthropology. 新しい手がかりでも掴んだの？その通り。あいつも何の根拠もなくデマを流したわけじゃない。通路が現れたことがかなりの騒ぎになってて、琥珀街でちょっとした騒動が起こったらしい。何しろこの長い間に通路が現れたのは一度だけだったんだ。幸いうちは不在だったけど、町には人望の厚い先輩がいたから、ちょっと説明しただけでみんなが落ち着いたんだって。先輩、術の人じゃなくて？そうだったらいいんだけどね。それならドニグロを彼に任せてもいい Is that even smart? Will he be able to handle the dog? 彼は確かに Ooh, equivalent to a shoe. Okay, so he is powerful. We haven't even really seen how powerful shoes are. You know? Like, are shoes on the level of a Hersher? I don't know if we know that. 本当にありがとうございます。 That どこに行く？ that's weird. 私以外にもっとぴったりな人はいないの？この人どこかで会ったような。小弱、老朽に残るのか。You've seen him お before? じさん、その言い方 He は has ち a ょっと beard 水 though. 臭いんじゃないか？ Well, that's a う big ちは老 improvement. 朽の人なんだから Beard in Honkai 他に Impact 言いたって 3rd? なんかないよ。 I thought that was only 通路のことで Siegfried. 騒ぎになってたって聞いたよ。 Whoa. 手間をかけさせちゃったね。 Okay. そうなの We're か。 making changes in the game. てっきり後悔したのかと思った。後悔？他のことは Big changes. 知らないが Alright. 前回通路が現れたのはあんたを自由にさせるためなんだよな。長く生きてきた奴らにとっては秘密でも何でもない。てっきり今回はあの時リトストの善意を断ったことを後悔したからだと思ったんだが。そんなことないよ。ただ単にドニグルのせいさ。どういうことかわからないんだけど、突然自分で通路を出現させて、うちが分離させた場所まで行ったの。桜花のことか。その通り。そ Oh, like a せいで direct ある mention 友 of 人を傷 Oxia. つけちゃった。 Interesting. Okay. おじさん、ドニグルのことを見かけてない？ないな。生活に必要な分以外、影に関すること Paid なんざ attention to the shadows for a とっくに long 興味を time. なくしてる。でも、あいつのことなら。小弱、
あんたたちはとっくに予想していたんじゃないか。何しろあいつが俺たちの味方になったのは本心に従ってそうしたのか、そ Okay. れとも誰かの仕業によるものなのか。おそらくリトスト以外は Who knows whether he's on our side willingly or ドニ under グルは神 control. から来た怪物だ。あんたは後悔してないようだが、あいつの場合はそうとは限らない。おじさん、それってつまり Oh, that is true. We did see that. 再び罹患の術僧になろうとしてるって話？さあ We did see him hang out with はっ Ledos, きりと so は言い切れない。ただあいつ maybe の we just call him 本性に Lit ついて OST. 注意した You も know, のだ。 that sounds a bit で cooler. ももう100年前のことなんだよ。 Or Litos. そんな企みがあるとしたら、どうして今までずっと待ってたの？機会を伺ってたのか、あるいは Yeah, well, yeah, let's just call him Lee for short, you know? ひねくれてしまったのかも Keep し it れない。 simple. 少女君、これだけは Lee's 言っ death. ておく。俺が In 知っているの duo, は we'll call ほ him んのわずかな Duo 部 and 分 Lee. かもしれないが、リトストの死についてドニグルがどう思っているのか誰もわからない。でもあれは離島おじさんが自ら入念に計画したもので。ああ、確かにその通りだ。だが Look, man, 少女君、 Song, he saw the cutscene that I saw, 本当に where 受け入れられるのか。あんた like they mentally shook hands and worked together. あいつと一番親しかったドニグルとなればなおさら Can we really accept it? それはドニグル、もしかして離島おじさんを生き返らせようと思ってる？わからん。それにリトスト自身の意志も考えると俺たちじゃおそらくドニグルの動機すらつかめない。 Okay, あんたがさ so っき言ってた推測も it's weird because, 大 like, きく外れているかもしれない。 obviously they're introducing a concept that じゃあおじさん、 we don't know for sure, right? We don't, like, at least to me, I believe that うちに Lee 連絡 is して以前 alive ここから盗 and he's just 花火 like を使えばわかるから。 feels like he died himself, but like it's the same physical body. There's no weird alternative bodies or things, you know. あれに他の使い道はないかもしれない。 Like it's just him being, you know, a bit emo. 問題ない。 That I've reawakened in a new body meant ど to こまで kill. 調べてるのかわからないが The old me has died away, you know, that ど sort う of も stuff. 通路によるものとは思えない。 hmm 何者かが7釘を1本ずつ I think someone is pulling out the 7 nails one by one. 2 At 本 least ぐ 2  らい have already 抜 been かれている pulled よう out. だ。直に見てみようと思っていたが、考えたところ本当にドニグルの仕業なら俺みたいな一般人は釘に近寄らない方がいいかもしれない。それは通りであっちの釘を元に戻さなかったんだ。もしかしてあいつは本当に。わかった、すぐに見に行ってみる。ありがとね。 We'll take a look 落ち ourselves. 着いたらいいものをご馳走するから。遠慮しとくよ。あんた毎回おごるっていう割には会計するときにいつもいなくなるからな。まったく。いや Time is running out. 時間も時間だし、先に失礼する。 I wish we kind of got an animation of her looking at her wrist. Oof, time's running out. Look at the time. ドニグルはちょっと我慢できなくて外へ遊びに行ったのかと思ってたけど、そんな単純な話じゃないみたいだね。さっきのおじさん、なんか小弱より He 専門家っぽ he い seemed け more ど professional than you. その言い方も間違ってないような。 Yes, Scudder, he was very professional. I liked him more than 影に you. 対処する専門家だったんだ。いろんなものをいっぱい見てきたから、うちより物知 He り was で a も当 professional 然 who だ dealt よ。 with shadows in his youth. ようやく He was a 何かに気づい Ghostbuster. たみたいだけど、 Or sorry, a shadow 彼の buster. 話を聞いて分かったことでも。ちょっと整理するね。どこから話すべきか。そうそう、うちが言わなくたってみんなはとっくに知 Everyone ってる probably knows it already. All right, we're gonna say it on one. 他 One, の two, 術 three. の面々とは違ってリトストおじさんはもう100年以上前に亡くなってるの。老朽と桜花が分離したその日に、 Okay. それも It was on his choice 彼 to が die 自ら alone. 選んで一人で死を迎えた。もともとあれは離島おじさんの唯一の願いで、
みんなも理解してた。うん。多少は理解できてたんだ。 Is there gonna be a butt? Oh, there we go. あの日、ドニグルは姿を見せなかったの。あいつがどこに行ってたのかは誰にもわからない。 was like しかも、最後に離島おじさんに会うこともなかった。 suspicious. 翌日になると、それが全くなかったかのように振る舞い始めて、主だった離島おじさん Yeah, so の he's ことを really not 全然 dead. 口にしなかったの。跡形もなく消え去るっていう、彼の生前の願いを叶えようとしたのかどうかはわからないけど、それについてだけど、あのおじさんの話は正しいと思う。認め尊重できたとしても、本当の意味で受け入れられるとは限らない。そうだよね。100年経ってあれこれ考えてるうちに悲しくなってきたのかもしれない。でもそれが目的ならどうしてオーカに目をつけたの？むしろ逆だったりして。オーカで何かを Maybe he's looking, yeah, he's looking for 主を something. 蘇らせようとしたとか？ I feel like if he wanted to cause terror, he could have just done that 話 already. す前にまずは一つはっきりとさせておきた Yeah, い。 she's not the best AI, so you guys 質 gotta 問 ask す it る in と like きは very もう specific 少し明 questions. 確な聞き方をしてほしい。ドニグルの目的については、あなたた Thanks, ちと right? 同じように私にもわからない。 Thanks, Perception しかし GPT. 私たちと同じく七釘を抜く者が確かに存在しているのなら、おそらく奴しかいないだろう。実際すでに眠りについた術たちを除いて、そのようなことができるのは私と奴以外に存在しない。じゃあ Only Duo and her can pull out the 全て nails, 抜いたら okay? どんなことが起きるの？ああ、大したことではない。 I 遺 doubt 憾 that. の術草が世に戻ってくる。術に制され、火や電気のように That 刺 sounds 激 like a さ bad れてい idea. た影も I'm just saying, I think that's そ a の暁には老朽はたちまち滅 nothing. びる You said nothing serious. そしてそこから溢れ出たものは To be honest, I really do want something to happen in this chapter, so please pull out the nails. それだけの話だ。随分と危なっかしいものを抱えてる割には対応があまりにもおろそかすぎない？はあ、大げさすぎるって。何しろ術たちは眠ってるけど、離島おじさん以外は全員生きてるんだから。 It's weird because, like, you know, the first few chapters of part 1, it is very slow, much like these chapters. But it was more about like the character relationships and learning about the world that you are exploring with these new Valkyries. 確かに But here, たちまち滅びるという it has a similar vibe of you're trying to get to know the world and you're trying to get to know the characters, but it's like obviously trying to hint at a massive arc or a massive story, and you're just waiting for it to where the ball drops and like stuff actually starts to happen. You know? Like you don't get to just enjoy the characters and them interacting. It's like, no, there's something bigger. There's the shoes and the 10 faces of misery and the nails and these two bubble universes potentially collapsing on each other. And there's an anchor that is identical in both worlds. And I'm like, oh, it's a whole lot of information to kind of take in at once. You know, I would have just been very happy if we just had like, you know what? That's no, I have to wait. I have to wait till I beat chapter 1 to start talking about what I feel about it, because I think people are gonna think I'm being very, very negative, and I guess I understand that. But I'll be honest, I was way more negative with part 1.5, so this is better. In every way. You know, I care about this story a lot. I think part 1 is one of the best stories in a game, just period. It does not just for mobile games, just in a game period. Obviously, it's a long story, but I think a lot of it is worth going through. And so I am very critical that, you know, of chapter 2, because I always want them to do better. I always want them to do better. Are you kidding me? And they're capable of doing better. That's why I have criticisms and talk about it. Because I would be honest, I'll be honest with you. Playing part 1.5, I was like, did they just like lose their spark in writing? Like,
it just never grabbed me. And so I was so afraid that part 2 might be that way. And I'll be honest, chapter 1 is really making me believe that 1.5 is the standard for their storytelling. And that makes me sad. But like I said, I have to hold back until I actually beat chapter 1 and we can talk about where we're going. Because we could say that, like, you know, while we're here, we could say that, you know, it's a chapter 1, we got this, but nah. We know how amazing their storytelling could get, and the issues I have with the storytelling is not the issues with it being an introduction. It's more just like pacing and then like throwing so much information at you. You guys don't have to rush. You guys have amazing characters. そのリトストっていう人、それについてはリトおじさんの功績をみんなに言い聞かせたい気分ではあるんだけど、生前の願いが Since his wish was to remain unknown, I'll keep it ことで silent. ある以上、 Okay. うちもベラベラと話さない。それにはっきり言っちゃったら、一部の人にとっては老朽にいるだけで一日中恐怖に襲われるよ。そうなったら琥珀街でまともに商売することはできない。来た。動くと尻尾が邪魔。 Alright. Wait, I can't open this, right? Insufficient cores. Oh, okay. Let me get some cores then. Let me get some cores here. Oh, 1 second. Uh, 少し休めるなら最高。奴らはまだ。Okay, here we go. So we got our little crystals here. Go talk over this. Bam, unseal. 誰も見てないはず。隠しておく。や。 Oh wait, we're right under this. Whoa. Cool. This is so awesome. Oh, wait. I did not realize that was going to be... I was just smashing for fun. I didn't realize that this was actually going to be a thing. That's so funny. I was like, oh, alright, I just ran into a thing. That really had... There was... Okay. I guess maybe it looked... I guess because it had like the barrels next to it, I just assumed that like I could break it. And then little did I know that actually what I broke was the floor itself. Oh, we are right through a wall. Uh-oh. No. Where the heck did it bring me? What? I have no idea where it took me. That's crazy. Just going right through a wall. What? Am I supposed to be here? Go to floor 2. Did I just like break through some kind of barrier? Okay, I do like these photographic memories. So at least to me, they
These seem pretty easy. Oh, I think this is the first one where I might be struggling. Oh, yeah. Yes, sir. Okay. This is actually the first one where I'm like unsure about how to approach. Okay. There's not really a 3. So I could do this, right? Oh, there we go. There we go. Okay. Excellent. Alright, activate that. Yeah, dude, it just brought me somewhere crazy. Wow. Can I take this glowing lamp, right? Then will it help me traverse the fog? No, it will not. So, okay. You gotta oh my god, I don't have enough to unseal it. Crazy. That's 3. We do not have enough for that. That's 3 as well. Yeah, I think it really just... Because I'm behind so many locked doors. Oh, here we go. That's not the right one. Okay. Okay. There we go. Completed. So I broke through this. Oh, wow. Okay, we'll just go around. How funny. I just found myself on the other side of that door. Oh, what? Alright. Let's keep going. Boom. Boom, boom. Excellent. And kaboom. Perfect. They seem tougher than before. Probably. They probably have some dumb... Oh yeah, they have crystalline stuff. Of course. Wait, what can you do perception on this? You're just shining a bright light. It's embarrassing for me? What do you mean? It's embarrassing for me. What does that even mean in this instance? How does this apply? Wait, is this gonna be another one of these infinite boss things? And I have to do something specific? Oh, never mind. Nope. No, we're all good. No rewards? No nothing? Not even a little treasure chest for me? They're just giving me bombs? Oh, come on, game. No reward? I'm a gamer and I expect a reward for me being such a good boy and fighting things. Oh my gosh. There we go. This is another nail, it looks like. Perception is perceiving. Okay. Same result as before. Shouldn't have happened this quickly. Don't we have our own cheat codes? Up, up, down, round, up, up, down, down, left, right, left, right. Or up, down, left, right, A, B, start. 確かに、つまり根源物質抽出装置がこっちのチートツールってこと？あの犬は小弱や角おばさんの存在を多少は知ってるかもしれないけど、この手があるとは思いつかないんじゃない？一理あるね。それに離島時さんの影がついてる以上、
アレルギーの問題もしばらくは無視できる。わかった。じゃあ試してみるね。Oh. I saw the Dick clan. これは Investigate the stone tablet. Oh boy, that's a lot of words. In making the world, thank you. 師匠の手帳みたいだね。 Seems to be my master's notes. I 英 didn't 単 know に that 埋 they め込 were まれてたなんて。 buried in a でも pool これ of で説明の shadows. 手間が省けた。100年前、老朽という世界がどう誕生したのか。多分答えが分かったんじゃない？つまりこの計画通りに実行したの？そう。じゃないと、うちらはこうしてここに立ってることすらできない。通りで一日中恐怖に襲われるって言ったんだ。老朽に流れてる川は元をたどればどれもとある人物の殉死の地ってこと？そこまで絶対っていう話じゃないけ Not ど、 necessarily. 最初は確かにそうだった。でも数少ない一部の人を除いて、ここにいる大半の人にとって英単は確かに帰る場所なんだ。帰る場所？そう。何しろ大崩壊を均衡状態にさせられるっていう視点から見れば、英単も完全な解決手段にはならない。最後を迎える人は自ら英単に入る、もしくは体と英単を何らかの方法でつなぐんだ。そして最後は跡形もなく消える。これは老朽の伝統と言ってもいいかもしれない。 Give me a moment. I'm gonna see if I can find a nice place for my cat to lay down. So give me just a moment. He is very needy right now. Of course, it's during a little recording session. There we go. I am now on my knees playing this game. なるほど。つまり命の果てに存在する死に対する恐怖が老朽を今まで存続させたのか。確かにそう理解するこ It's と one が way で of きる。 putting it. 少し変わった方法だけど、あんたたちは確かに世界の法則を定めた。でも聞く限り私たちは桜花でもリトストの行動の後を目にしてたはずだよね。Okay. The deeds. ヘリアはいなかったね。小弱を媒体にしてある古代遺物を使って琥珀貝に関する情報を探ってた時の話だよ。待った待った。異物じゃなくて文物 Stop だ saying that し。 he's a relic. 師匠はまだピンピンしてるから。 I think he's a relic, ごめんな honestly. さい。とにかく小弱と接したことで文物は老朽に関する情報を Can sporadically reproduce things related. Oh, 殉死の術であるリトストの名前も出てきたんだ。そんなことがあったの？あ、見ちゃいけないものを見たりしてないよね。何のこ we're と？ just using an AI 時 system. 間と条件がかなり限られてたから人工知能を借りて文字盤の情報をざっと読むことしかできなかったの。何かまずいことでもあるの？ Yeah, I need to use なんなら後で ChatGPT to 親切姉 summarize さんに that 頼んで death note. それを NG ワードに加えてもいいけど。そうなると後でまた簡略 Tell 版を the 教えない condensed といけ version な of い the 羽目 sensitive になるの content. ね。そんなに難しい顔をしないで。要するに彼女も7術の一人で琥珀貝の住人。そのシステムによってプライベートが再現される That's 可 a good 能 point. 性があるってこと。それで七釘の効果だけど Oh, the seven nails were 本当は created リ by トストが自分の死で生み出したの。 Okay. だいたいそんな感じかな。七釘は本物の釘みたいに老朽をどこかに You 植え can't 付けて really るわけじゃない。 see 術の力で the 英単と老 flesh me, 朽をくっつ but け I ること am で sitting on the 大崩壊 floor に looking 対 up 抗 at my して desk. 海による侵食を防いでる。大体 But って hey, 言 the ったの cat stopped はちょ crying, っと so した違いがある he から。 likes it. 各 It's みん like な just sit が on は the っきり見 floor られ with る方 me. 法とかないかな。 Like, yeah, sure, I'll do it. 内容が明白ではないけれど It's a vague 望み demand, 通 but り as you wish. お見せしよう。これは Ooh. This looks cool. So there's like an underworld? Oh no, it's Oxia? Wait a minute. So it's Oxia
then it's Lang, and then it's this underworld area. 取 Whoa. るに足らないちょっとした機能だ。何を見せてるのかを聞いてるの。わかった。安価4地方という地理用語はみんなも知っているはず。そのうちの2つ、老朽と桜花は見ての通り、この状態で存続している。全体的な構造ははっきりとしている。このように今の桜花、 Oh, the bottom part そ is して the 全 sea てを飲 that's み込もうとする海 engulfing が everything. 上 Okay. から下へと並んでいる。現実の空間では世界の間に上下左右といった関係はないけれど、それぞれが置かれている状況はほぼこのような状態だ。置かれている状況？ 100年前、7人の術が成したのは極めて単純なこと。7人は力を合わせ、世界の一角をちぎり取り、それを桜花と海の間に存在させた。つまり、今の老朽、一人の死をもって、世界中の影を死の淵に変える。そして、大地を流れるそ Allowing れ it to が flow through the 押し land 寄 and せる block the 波を corruption of 防ぐ。 evil 最後 waves. に七釘を叩き込むことで英単の支流が溢れないように安定させる。これによって老朽は守られ、桜花は侵食を受けずに済んだ。じゃあ釘が全部抜かれたらどうなる Or の？ are they? 答え Okay, は hold 簡 on. 単 Maybe だよ。 this is maybe I'm 桜花が misunderstanding すぐ this さま昔のように incorrectly. 戻ることはないが、 Is the weird shadowy thing the sea that they're referring to? That's in the middle of Oxia and Lang, and this bottom part of all the red is just something completely different that they have yet to explain. 英単が蓄えた力は Oh たち wow. まち老朽を引き裂くだろう。でもあの犬にとって No, 何の yeah, it sounds like メ the リッ sea トも is ない the じゃない。 red stuff. もしかして老朽に恨みがあるの？そんなに大げさなものではない。影の造物である以上、ドニグルにとって Oh, デメリット duh, は because it's 存 called the 在しない deep sea anchor. And the anchor is going from Oxia down to. Oh my goodness, now I get it. Now it makes sense. It's anchoring into the 引きずる sea. ことはできないの。 That's cool. 例えばこんな風に。残念ながら、それは十分あり得る話だ。 Wait, 待って Wait. コラ wait, リ what the heck? それってもしかして Oh, I あいつ missed が it. わざわざ桜花に What the heck do they mean? その際 That's in. ド It's ニグ like ルは it's 自分の actually 標的を残し Lang 英 that's 単の on the 力を借 top. りて世 So 界を丸 Oxia ご is と gonna be 引 the きずろ first うと to してる go. ってこと。少なくとも桜花と老朽は反転するかもしれない。そうなれば何のメリットもないとは言えない。つまりこの100年の間2つの世界の境遇は不公平だったって感じたの？ Trying to さて reverse. どうかな。 A あくまで game 私個人の theory. 見解だから。でもこっちには釘を元通 One り of に us す can る restore 能 the 力を持つ nails. 人がいるでしょう。つまり釘を元通りにしていけばドニグルの目的は達成できない。そして持久戦に持ち込ん So で we hammer 尻 back 尾を in the 掴むといいん nails. じゃないかな。 That's easier said than done, I 相 would 当な assume. 肉体労働になりそうだね。おそらくそう簡単にはいかないだろう。もしかしてそういえば目の前にある釘はリトストのものじゃないよね。その通り。彼の釘はあの最初の柱だ。さっき見た影も彼の持つ罹患の術層。わずかな手がかりを手に入れたみたいだ。おめでとう。事実上このようなつながりだけではなく、ドニグルが今まで残してきた痕跡を細かく分析すれば、英単特有の力を駆使していたことがわかる。それは他の7術とは関係なく、ただ単に Only リトス comes ト with から得たものだ。 Lee and maybe another もしかしたら source. 根源も存在するかもしれない。それって厄介だね。影って言うならリトおじさんとドニグルは同一視しても問題ないし、 I think for 英単の chapter 力を 2, I'm 使う gonna となれ start ば taking notes. 他の人よりもずっと簡単だよ。 That way I 他 can にそ be れを証 I 明でき can る手がかりが have ある。 better informed ideas of my thoughts on the overall 多くの chapter. 学者たちに聞いて Not みたらどうだろ necessarily う for か。 summarizing what happened, but just 何しろ so that my 彼らは他の points are a 視 bit 点 more から事 clear 態の in 変化を what I 観 like 測し and ているは dislike ず。 about these そうだね。 chapters.
親切姉さんに連絡し And よう。 maybe it'll eliminate some of the confusion I have as well. We use the communicator on the Anchor of the Apocalypse and report the theory to our girl, Chen. The cutie. うん。私もさっき夢追い人に持たせた観測デバイスであなたたちが話し合ってた内容を把握した。研究所もその可能性について調査をして標的になりそうなポイントを Institute 捜 where 索する。 resources matter and check それで the potential あな target たたちの points. 方だけど Meanwhile, you should 老 adapt 朽にい to る the ことも考 situation 慮して and find a way to cut off そ that こからつな connection. がりを断ち切る方法がないか Hey, 探 we're して doing ほ our しい。 best, okay? 試す方法はあるが、おそらくそれは大博打になる。大博打？その通り。 Gamble. 唯一の方法はみんなにすぐ死んでもらうこと。 All of you must die right now. The sooner the better. What the hell? まただね。その面白くない冗談の意味をはっきり教えてほしい。なるべく早めに。今回は冗談ではない。何しろ英単はある程度ドニグルの一部になりつつある。 What a weirdo. ドニグルはきっと七釘を抜き英単を解放させることに集中しているはず。ならその尻尾をつかむために英単に飛び込めば両者を引き離す機 We're 会を jumping 見 into つ the けられる。 shadows, huh? 大博打と言えるほどの話だとは思えないけど。英単に飛び込んだ時の代償は死に際に立つものではない以上、老朽の伝統のように本当の意味で命の終わりを迎えることはないはず。しかしそれを同化する気がドニグルにないなら十層にまとわりつかれ Which is a worse 生きていることを後悔するだろう。 death. つまりドニグルが英単と同化した時だけ飛び込んでも自殺にならないよね。ああ、その場合のみリトストの影はあなたたちに危害を加えない。 See, it's the right time to そ enter. うすれ How ば do we know what 身 the の right 安全 time は保 is? 証されるだろう。 You're giving us all this information, but when's the right それでも time? 入るタイミングを見極めないといけない。つまり水に飛び込むというより More も like jumping お into 腹の its 中に belly. 入るといった方がぴったりかな。ああ、ただ異常に気づかれた場合、腹の中にいる以上あなたたちに反抗手段はない。あなたの手助けがあっても？私の助けがあることも含めて計算した場合、勝率は 99% 以上になるだろう。そんなに簡単なものなの？いや、私の助けを得られない確 I thought 率 you're getting は my help is もともと 50%. 50% もある。少女くん、どう思う？うちも何かうまいことを言いたいんだけ So ど what do you gotta say? 例え Come ば on, you gotta help us a こ little こは bit. 一人くらい見張り役を置くべきだよ。見張りと言ったら I happen to be quite good at being on guard. You're not even a combat unit. でも本当に推測通りだとしたらさすがによそ者たちに老朽のことを任せっきりにするわけにはいかないよね。世を渡り歩くには Reputation matters in 利 my を line of 重 work. んじないと。どうせタイミングさえ見定めればもう一人の術の協力が必要かどうかは別に重要じゃない。そうだよね、カク。確かにその通りだ。でもやっぱり腑に落ちないことがあるんだ。ドニグルは何のためにここまでしてるんだろう。師匠を起こしたりしたら絶対ひどい目に遭うの What do you に。 mean things won't end well? ドニグルの状況はともかくそのタイミングとやらをどう She keeps 把握するの？ mentioning her master. I'm まさか curious if 運任せとか A 言 will った get り to しな see い her よね。 master も and ち B ろん if her master is the new 今みたいな character ことに coming な in るとは予 6.7.4. 想してなかったけど、 7.4? 方法 7. ならとっくに準備してある。 I 琥 don't 珀街 know. にい I た don't know what 頃 points it is. 商売だけをしてたわけじゃないし、 Whatever the next patch is. それを忘れてもらったら困るよ。あの花火のこと I mean, ごもっとも fireworks. 他の釘の場所は I know うちが exactly ちゃ where ん the と other 把 nails 握して are, る。 okay? 花火さえ見られたら My cat went back to sleep. こ Alright, こ I の can 釘 s- をもう sit 一度 back up. 封じておこう。 Oh, 何もしないよりは多分マシだから。花火の方なら多分もうすぐ見られると思うよ。 oh, here we go. She's using her super cool techniques. Allow me to demonstrate my true power. Alright, time to go where the next nail is. やつらはまだ。 So skip the combat. 来るなんてうちの封印のおかげなのかな。
だからすぐに影が集まってくるんだよね。 I really don't even need to use. 行こう。目標ロックオン。 Maybe I do. I don't 遠慮 know. はいらない。位置について消えろ。 Here we go. 頭をこっちに。 Boom, boom. いや Excellent. Perfect. Ooh, I originally thought I took the damage. I was like, ooh, that's big damage, but no, I was the one dealing damage, so it's good. Good damage. 大した反応はなかったね。 Okay. 次の釘を見に行こう。 We are going the wrong way. Alright, back this way. What is the challenge? No, yeah, let's just do the challenge while we're here. あなたに決めた。 While we're here. 一緒に行こう。 Dude, I freaking love that move. Once you have enough charges and you can just constantly do that spin attack move, it's just so much fun. What was that achievement? Doing something 100 times? That seems pretty cool. 射撃の時間だ。そこまで。 Nice. 動かないで。 Well, that better mean we aced this. 目的地までまだ遠い。 Treasure. Oh right, we can. And now it's like opens up a portal for more challenges. I like that I'm like, okay, we have to finish the story so I can talk about it. And then I'm like, yo, challenge, let's freaking go. I mean, the gameplay is just amazing. I have no complaints about the gameplay at all. Okay, actually, no, I do have some complaints about... I guess not complaints about the gameplay, but not everything is accessible for Part 2 characters, and not everything for Part 1 characters is accessible in Part 2. It's just, I think, it is a little bit confusing as to what is acceptable in this. Oh, okay, I think that's where we failed. No? Okay. Okay, let's do a little bit of this. Oh no, she died. Uh-oh. いいタイミング。チャージ完了。そこまで。 Wait, what? 行こう。 It's just hanging out there? What the heck? 気に入ってくれるよ。急いで射撃の時間だ。 Oh my god, we are about to lose. Huh? It was just hanging out in the shadows. 気に入ってくれるよ。 That did not feel fair. Oh my god, we barely won. That's insane. Just in time. Wow. Because I was not going to redo that, so I'm glad we won. So close. So close. Oh, great, great. また私の番。 The Icar is back. Okay. Glowing lamp over here. Maybe. Beady beady boop boop. Nice. Okay. Cool. Nice. Okay. 誰も見てないはず。 Some treasure. この音は歩幅を考える And と then let's unlock that 誰かに teleporter. 背負ってもらった And 方 let's just take the が crystal. 効率的だと思う。 Okay, so I'm gonna look around a little bit before the cutscene. Here's the cutscene. 間違いない。釘の近くだよ。早く行こう。 Well, we got some fireworks. Isn't that lovely? Some fireworks. This seems like a place that you would fight things in, so I'm surprised that they have not yet had something jump out at us. Also, I have to keep looking at the grounds for like things I could break. Okay, hold on. I just want to make sure, just to make sure. It doesn't look like we could break things. Yeah, okay.
Oh, wait, I forgot. Make a surf. Can't catch me. Now is the time. Oh, we're back here. Isn't this back where we さっ were? き言い出した時はてっきり。もちろんやっぱり支流の方が安全だからね。前に英単を見 Isn't た this け where ど the... It looks like... 本当にそこから飛び This 降り looks た like ら the same building as where the 各 deep 言ってた sea よね anchor is. 溺れ死にはしなくても離艦の10層のうちのいくつ Will かに inevitably 出 be くわすだろう contaminated by the 10 ね。 faces of misery. ここは一人くらい見張り役を置くべきだと思う。見張りと言ったらちょうど夢追い人が得意だよ。夢追い人のお姉さんう That's ちの言葉をパクってない？うん、わざとだよ。将を陰と欲すればまず馬をいよと提案したのは確かに私だけど、夢追い人に何かあったらみんなも老朽から生きて出られるとは思わないでね。うわあ、親切姉さんにこんな恐ろしい顔があったなんて。でも安心して、私がいる限り夢追い人は絶対に大丈夫。説得力はゼロだけど。それについては道具である私がこう言うのもなんだが、英単に入る心の準備が整っていないなら I have another 他の方 solution. 法を用意できる。どんな方法？言ってみて。以前コラリーにも与えたことがある。通常ならば10日交換をした時にだけ行えるが、このような緊急 So 事 is this 態 an には emergency? 臨機応変が必要。 Okay. 私に与えたことがある。待って。それではあなたたちの望み通り。 As you wish. She just tosses her into the shadow? What the hell? I'll give you what you wish. Throws her in. Meanwhile, the silent ground of death welcomed its first taste. Okay. This pool was born from ritualistic sacrifices, continue to exist. Right now, the one in search might not just be a few outsiders. In an unknown corner of the world, death. Okay. And the beast that stirred, okay, the fate, alright. And was still the seeker of death, voluntarily avoided a century ago. リトスト、お前がそんなことをする必要はない。今日が過ぎれば、お前は本当の意味で望みを叶える。 Truly get what you want. Whoa. まさか。みんな大 This is 丈 a 夫？ trippy place. これじゃあ自ら飛び降りることとほぼ変わりないじゃない。でもどうして怖くない Oh, の？ this is Amber Street. Whoa. Trippy. 間違いない。直接来たことがあるわけじゃないけど、ここを見る限り五王子国、三匹七石、全部揃ってる。こうも縁起が悪い。 What a cool background. 影しかない場所だ。桜花の電波はやっぱり繋がってない。当然だよ。何しろここは普通の空間とは違って、 Okay. 週 Not 末のアンカー that とのつながりはそう強くない。どうやらうちもちょっとぐらい本気を出 This さ is ない called と the い Sea け of ないみたい Shadows. だね。普段は怠けてばっかりだけど、名前だけってわけじゃないよ。 Not the Sea of Data, それについて not the Sea of はノーコ Quanta, メン but ト。 the Sea of それで Shadows. 前に計画してたようにどこから探し始めようか。見たところどこも同じように見えるけど。確かにそうだね。小弱、あんたや核は今の状態であの犬の行方を追跡できる？私たちが老朽にいる限り、その望みには簡単に対応できる。でも出発する前にいくつか覚えておいてほしいことがある。さっきの琥珀貝を見たよね。100年の間英単には数えきれないほどの沈んだ、じゃなくて埋めたでもない。軍隊さん、軍隊さん、ご冥福をお祈りします。どうか安らかにお眠りを。要するに英単には数えきれないほどの人が住み着いてる。影が錯綜してるから
どんな異象が起こってもおかしくない。追いかける途中で No matter what sounds you hear, ignore them. Uh-oh. 決して近寄らないで。誰かに肩を叩かれても絶対に振り返っちゃダメ。それとしっかりついてきて。This feels like the alleyway from part 4 of JoJo. Don't look behind you お either. 化けが出てきたりするの？正解。老朽にとって Graveyard of, oh wow. 言い方を変えるとメイド？とにかく Whoa. 影の特徴から見ると本物の Well, あやかしや spirits 怪 go 異とほぼ creepy. 変わりないんだ。今日は本当に変わった一日だな。振り返ってみると、寝て夢を見て超能力を操るもの。異世界の住人 That is like a crazy dream. 未来人とかが出てきたらフルコースにな It's like, how wild is this, guys? 今は犬を追いかけるためにもう一つの世界にあるメイドにまで飛び込んだ。緊張感は欠けてるけど、それ以外は何もかも揃ってる。言われてみると確かにそうだね。ああ、老朽は危機に直面 This し is て a るけ matter ど of life and 緊張 death. 感に欠けてる。その最大の原因はそばにいる先住民のせいじゃない。世界の存亡の危機が迫ってるなら急いで昼寝しないと。なぜか似たようなオーラを彼女から感じる。うちが？いやいや、でも素直に言うと老朽は自分の家みたいなものだし、家にいるのにビクビク怯えることなんてないよね。とある犬が家をひっくり返そうとしてても、それは大したことじゃないよ。 That's not a 相 big 手 deal, はあの okay? ドニグルのことなんだ。それくらい驚天動地なことをしでかさないと逆に違和感がある。万が一、あ、やっぱりやめとく。どうせ今言わなきゃいけないことじゃない There し、 could be easily taken away. 師匠であれ貯蔵品であれ、そうやすやすと持ってこられるものじゃないから。というより夢追い人の体調の方が重要じゃない？何かあったらお姉さんにズタズタにされそうだからね。親切姉さんはそんなに怖い人じゃないよ。それにあなたやカクがそばにいるからみんなもずっと安心できるんじゃない？褒めてくれてありがとう。それで今すぐ出発する？さっき言ったことはちゃんと覚えてね。 These two key things I mentioned. Okay. Oh, what's happening? もしかして暗いのが苦手？苦手？暗いところが？ Oh, she definitely is. 何の冗談を。 Oh yeah, we hear it in her voice. We can all hold hands. ちょっとだけ、ほんのちょっとだけだから。だからさっきも言ったじゃないか。ちゃんとついてきてって。それが一番の理由だったんだ。チャック。 Oh, oof, that was a flashbang. What the heck? でも Wow. ここは随分と荒れ果ててるね。変な現象がたくさん起こるって言ってたけど。これはある意味ドニグルでも英単を簡単に掌握できないことを裏付けている。碗に樽一杯の水を入れるように、いくらもったいなくてもまずは大半の水を捨てないといけない。もちろんそれも一時的な。 I'm waiting for her to say something ドニグルが about 掌 me 握 being した部分 away に from 近 her. づけば近づくほど。Nah, she doesn't say anything. She doesn't care. She was just trying to be cute by saying, "Oh, I'm so scared of the dark." She really isn't. Watch out for the dogs. Oh, oh, sorry. Oh, watch out. Dodge, dodge, dodge. 目の前のような事態が頻繁に発生する。Wow, combat! No way! いいタイミング。チャージ完了。ぼーっとしないで。頭をこっちに。Some more greedy scorpions. Mm-hmm. Got him, got him.
Of course, my favorite move in the game. Awesome. これは老朽に来た直後に見たものと同じ過去の出来事。 The narrator, he has no idea what to say. He's like, oh my 俺 god. がどういった存在か、お Do 前 you know は what 知って kind い of る。 being I am? Uh-oh. 心に潜む恐怖。本来、それ以外のもの I have nothing を私は else. 持ち合わせていない。な I'm- らわかるだろう。俺がその気になれば、 And you should know I can easily set お you 前を free. 逃がしてやることなどお安い御用だ。ああ。だが私はその気になってほしいと思っていない。はあ。わかったぞ。信じがたいことだが、お前は確かに生身の人間。そしてこの地で、人の身では到底できないような未曾有のことを成し遂げた。しかしその全てが終わって、 For all this, お前の最初の first 望みは request is? ああ。今すぐ死なせてくれ。 Whoa. 私は何の抵抗もしない。 Perhaps the residents of Lang, the scene before them, okay, meaningless or not, through that girl, they knew that with their shadows completely vanished, their will and memories would remain as ripples on the dark pool forever. And because of this, everything that happened in this prison room spanned a century and reappeared. Naturally, its confusion was also left here. 困惑するのも理解できるが、本能に逆らう必要などない。さっさとやってくれないか。私が脅威である以上、早急に抹消するべきだろう。脅威か、お前も言ったはずだ。私は未曾有のことを成し遂げたと。実際、私は恐怖など全く感じていない。故に、それによってお前が生まれるはずはない。お前と会うために、私は恋に恐怖を感じた。 Wow, interesting. So he, in order to bring Duo over to him, he had to こんなん make himself fear. That's crazy. 何の意味もない小細工だ。世を荒らす災いに頼り、私はここにいる化け物を生み出した。知能はないものの、それの唯一の本能 Only は instinct was to destroy 目の everything 前 they にあ saw. るすべてを引き裂くこと。極めて危険にして意味を持たない。 So when we saw that flashback of Lee killing someone, it wasn't him. It was like a shadow version of himself. 無理やり生み出した恐怖も、所詮はこの If 程 I'm 度。 trying to piece it together correctly. お前は私が思っていたものよりはるかに小さい。しかし他人の首 Something を like 噛み biting ちぎる someone's のは throat. 決して Oh, 難しい oh, こと he's just saying では how ない you can な kill. ぜだ。 Freak is repeated in 私 his の置 mind. かれている状況は見ればわかるはずだ。不本意ではあったが、 I still committed a moral かつ sin. て私は大罪を犯した。だからこそ牢に身を放り投げ償おうとしたのだ。しかし自分でもわかる。この程度の大小ではまだまだ足りない。過去の行いは命で償うしかない。だから来い。お前の本能とこの世に存在する意義に従ってくれ。お前は死を全く恐れていない。それについて You は truly have no fear of death. 強いて Or rather, 言 you えば can't wait to die. Interesting. 望んでいるのだ。ああ、厄介なもんだな。本能に従ったとしても殺す方が価値がない。死が恐怖ではないなら、俺の半身、お前の名を教えろ。そうすればわかる。これから続く長い時の中で、
俺が痛めつける対象 Exactly が why torture. 誰なのかを。あのワンちゃん生まれたばかりの頃は She was 結 like- 構可愛かったのに Senadina was like listening to this entire serious conversation about this dude wanting to kill himself. And then she's just like, the dog was really cute though. 口調だけの話じゃない誰 Oh が my 何と言おうと god. あれは罹患の術草だからねどれも The 極 dog め was て very 危険 cute な though. 存在だでも小弱、確か術って罹患の術草に対抗する手段だよね。となると、もしかして今見たのはリトストが純子の術になった瞬間？間違ってはないと思うよ。じゃあ術になった方法って死を恐れないこと？さっきの光景から察するにドニグルに関心を抱かせたことで影を操る力を手に入れたの？逆だよバカ。 It's the other 術に way. なったのはドニグルに興味を抱かせたからじゃなく、ドニグルが誕生した前だよ。そうじゃなきゃ恋に恐怖を感じたや思っていたものよりはるかに小さいって話が不自然になる。誕生した前？私もロジック That's 的 a に good は call. すごく Good お call, かしいと Coraline. I 思う didn't. け I ど、 wasn't よ even thinking く about it. 考えてみれば回収も桜花の歴史上に記録された災いもあるルールに従ってる。それはさっきの男にとっても同じはず。恐怖が影を生み、そして影が万物となる。そう。死を恐れない人はどの世界においてもそう珍しくはない。多分彼が本当に成し遂げたのは死を恐れない状態で死への恐怖を強制的に抱えたこと。知ってたかどうかはわからないけど、彼は影のルールを利用した。コラリー、それって矛盾してない？ It's a 矛 bit 盾して当 contradictory. 然だよ。だからこそ術になれたのはたった数人だけだった。自分の恐怖を手なずけた。そうでしょ？消滅するだけじゃなくて自在に操らないといけない。それって難しすぎるよ。怖がらないだけなら私にもできるかもしれないけど。術が一人いたらじゃなくて目覚めた術がもう一人ぐらいいたらドニグルが起こした騒ぎなんて大した問題にならないんだけどね。 Sure. 次はどんな冒険？ Alright, let's continue through his memories, I guess. 17件。あと17件しか残っていない。 Only 17 ド remaining. ニグル。まだ私を What 理 does that 解 even する mean? ことにこだわっているのか。ちょっと待って、この言葉。そんなことに意味はない。お前は犬でしかない。 It's pointless trying to understand me. I'm my own 果てしな person. い空だけを残す。ここで意味を作った者もいれば、意味を排除する者もいる。私はバランスを求めているだけだ。もしあらゆる星がなくなったとしたら、私はうつろな空を眺め、暗黒を崇高なものとして感じるようになるだろう。虫のいいことを考えやがって。リトスト、お前を理解するつもりは Not trying to understand you. 確かにお前はずっと何もしてこなかったよな。そのことについてはお前に聞かないといけないだろう、ドニグル。今までお前は確かに最善を尽くしてきた。そのおかげで私は純子の名に恥じぬように働けた。 Prevent me from dishonoring the name. 好き勝手をしてくれたおかげでこの世での痕跡が延々と絶えず残ってしまった。つまりお前はわざと Doing on purpose so I never get what I want. 知り合った時にはっきり言ってただろう。痛めつけると。なら別に Oh, so he's referring to torturing him. 私を理解する必要はない。 Okay. おそらく
That's not how I interpreted that, I guess. この橋が築かれることはない。されど私は願う。数十年もの間、ひたすら運び続けら Only れ to る transport tirelessly over decades. That's こうも crazy. 久しく続く人生を That little pupper is a little bit insane. 向こうの景色を眺めて過ごすわけにはいかない。おいおい、ほどほどにしてくれ。You weren't this annoying before. 前はこんなに煩わしくない。 Just like, oh my god. If I knew you were gonna be this annoying, I would not been done with you. なんだか、なるほど。つまり、リトストの殉死は、罹患の術草に対抗し、そして永遠に望みを叶えさせないように、ドニグルは影の力で手伝って、相手を永遠に生きながらえさせた。あなたたちの研究所の文物にも似たような記録があったよね。この人はあることを一件ずつこなし続けてる。それは食材のようで復讐のようにも見える。うん。あの時はまだ彼の正体がわからなかったけど、今は。そうだね。リトストって本当に変わってる。Very いやい eccentric. や、今まで見てきたのはほんの一部だから、リトおじさんが望んでたのは死じゃなくて、跡形もなく消え去ること。それってすごく面倒なんだよ。前にも言ってたよね。自分が残した痕跡を全て消し去るのが癖だったって。もしかして。その通り。生きることも死ぬこともどっちも簡単だ。でもリトおじさんがこんなに手間暇をかけて得ようとしたもの、クーム、それはたやすく手に入るものじゃない。じゃあ彼のやり方に従えば、例えば肉まん3つ、ケーキ4つ、それからとにかくいっぱい食べた後にその痕跡を消すためにはこっそりやるだけじゃなくて、それの影響を全てなくして I mean, that's あ one る way 意 to 味で describe 起 it. こらなかったことにするの？その通り。リトおじさんがどうやったのかはわからないけど、少なくとも食べた小麦を植え直す必要があると思う。それじゃあ永久期間を発明することとほぼ同じだ。それで彼の本当の目 To 的 die は as if he was never born. This 生まれ is てこなかったかのように死ぬこと。ああ、でも how 無謀 dark. な努力にしか聞こえないよ。それに成功しようと失敗しようと意味がない。だからあの二人の関係は誰もが信じられないほどおかしかったって言ったわけ。これまでドニグルはリトおじさんの言うことを素直に聞いてた。それと同時に何とかしてリトおじさんとのつながりを減らさないようにしてきた。東が一つ消えれば西に一つ増えるみたいにね。それが痛めつけるということ？ずっと相手の思い通りにさせなかったの？でも何事にも始まりがあるよね。術になる前にそんな変わった考えを抱いてたなら、彼が犯した大罪って一体。それについてはうちもわ I から guess な no い。 one can. 多分誰も答えられないと思う。それに今解決しようとしてる問題とは何の関係もない。 Okay. あ、そうだ。今まで辿ってきた順番を見る限り、もしかしたら次は。 Then, I don't want to bump into him, knock him over. Whoop. Oh, just him on the floor. やっ Yikes. ぱり。ここはもしかして。リトおじさんの願いが本当に叶った時のこと。リトおじさんは言ってた。あれは永遠の別れじゃない。 Yeah, we're just like, yeah, he achieved his goal. He is now そ dead れ on は the 喜 floor. ばしいことなんだって。彼は本当に自分の望みを叶えたの？今でもうちはリトおじさんのことを覚えてる。だから Good point. 多分そうじゃないと思うよ。でも大罪が何なのかについては確かに誰も知らないんだ。自分が英単を作り出せば当時の出来事は消えてなくなるって彼もよく言ってた。それもその方法しかないんだって。どんな罪なのか方向はつかめた気がする。君も知っているはずだ。 Oh. これは本当 Is he の actually speaking to us? 取り返しがつかない。
Oh. 師匠？ Whoa. Who this? This new character? Due to the damage there, the man's face wasn't clear. Oh damn, new character. Screenshot. なるほど。私のかすかな市場では、お前 Got like green and gray hair kind of look. それもそうだ。Another shoe. お前が知らないことなど、この世には到底存在しないだろう。なら、罪を咎めに来たのか。Are you here to blame me? 君に何の罪があるんだ。私たちが作り上げたこの天地にとっては、これから君の手によって生まれ、至るところへと流れる英単は、唯一にして確実に安定させてくれる手段に過ぎない。今後立ち向かうものが何であろうと、今日君が死ぬことでのみ、それが来るまで持ちこたえられる機会を得られる。それに初めから実はそういった存在だ。超然とした手段を持って罹患の術層のさらなる上へと立ち、人々のために邪を Exercise evil and avert disasters for the world. 純子の術である以上、君が生きる意志を再び蘇らせたら、必ず自分の特異性を失い、平凡に戻ってしまう。特異性と言えるほどのものではない。術という名を得られないだけで、人は自身の童貞に成虫を加えずに済むのだろうか。まあ、お前の言う通り、生きようとすれば生きる意味を失ってしまう。自分のことをそこまで下に見る必要はない。素直に言えば、君の求める空無は私から見たらほぼ不可能だ。今でも君は障害をすべて排除したと考えているのだろう。しかしこれから迎える死によって多くの存在の心が引き裂かれてしまう。そんな人生を送ってきたのだ。到底忘れられることはない。それでも今この時、私にできるのはこうして別れを告げることだけだ。他に望みはない。君にとって死を許されることは生きることを強いられるよりは優しく。 And more intimate? Why are you saying that? 親し It's a みが weird あ way る of のだ。 phrasing it. はじめはドニング Also, are we ever gonna see this してくれると person's 思ってい face? た。だが、あの時お前が口にしたことを私は I see 忘れていない。 I see whites, I see greens, I think 災い Ocha, を even 鎮めるだけ Ocha では technically is like 根本的 more なことに blondish, 触れ think ることは like a できない。 gray hair. Maybe this is like a お前や a 私 weird にとって looking Sue with like super 術に long 込めら hair. れた意味は人々が考えているものと大きくかけ I 離 mean, れ this is definitely one of お the 前や people 私 from the Dickney clan. 私たちが今まで生きてきたの Or は I guess the Ten Faces of Misery is probably the group that they're referring to. そしてその暁には7つの手段によってかすかな光を奴の手から Oh, is this maybe the 奪える source of the かもしれないことになる。 nails? 私が思うに Is this guy the source of お the 前はも nails? ともと Hmm. 私が市場で死ぬことを許容するはずがなかった。そうかもしれない。君も私もしでかしたことなど They 数 maybe えきれ remedy ないほ people どある。 will spare no efforts そ to れを do 補える so. のなら人々は代償を惜しまない。しかし琥珀街で起きた騒動がそうであったように、術の中でも君は唯一の新たな道を見出せる存在だ。私はずっとそう思っている。だからこそ君の死の市場を含んでいる部分や私を測った部分もただそれだけではないのだろうと考えている。やはり気づ Boys, いて we いた got の him. か。そうだな。英単となり続けているのは確かに君の
亡骸で間違いない。しかしそれは源のない水ではない。君はそれの根源をドニグルに与えた。だからこそドニグルは君と共に死ぬことはない。逆に老朽ではほぼ永遠の存在に等しい。制限をかけなければドニグルもいつかは英単を思うがまま自在に駆使できるようになる。そうだとしても、それが何になる。罹患の十層でありながら気迫が全くない。自分の力をどう使うのかも完全に分かっていない。いつしか手強い敵が現れた時には、あいつは簡単に敗れすぐさま死ぬだろう。しかしそれだけの話ではないのだろう。勘違いしないでほしい。あれは認めようとしていないが、いずれドニグルは私の願いを果たすためにバカなことをしでかすだろう。だから私は答えなくてはならない。むしろそれこそが私の唯一の目的だと理解した方がいいかもしれない。お前がこの世界に施した数々の仕掛けもついでに過ぎない。Just casual 興味 agreements. 深い。老朽の存続のため君は死に英単を作り出す必要がある。しかし I'll be perfectly いずれ honest. 迎える時のた It's めに君は生き続ける必要がある。 they're diving 確かに really 矛 deep 盾していない。 into the like importance of 本当にそれ you ほ know どの Lee's 自 death, 信がある but のか。 like 強いて言うなら A, they haven't really given me an opportunity to care about Lee ここを訪れた in this way, so I'm like, I don't really care whether he lives or dies, nor have they given me a good reason to care why this is so important as well. 見るがいい。 You know. 当時の私がドニグルを作り出したように、あいつに十分長い時間を与えれば、私とあいつが互いのことを知り尽くしている以上、 So it's kind of just いつかは私 a は lot あいつ to の take in. 恐怖として世に再臨する。これって Well, yeah. 師匠は今の話 Well, を yeah, 教 of え course て he くれ wouldn't な have かっ told you た。 about these things. つまりもしかして死ぬ時リトストはとっくに影の怪物の影の怪物になることを覚悟してたの？そうすることで So then the one that is existing now is the shadow 話 monster を then. 理解する時だけは飲み込みが早い。 Okay. でもリトストはどうしてそんなに自信があるの？もしかして Why is he so confident? 彼らがお互いのことをずっと恐れながらも相手のそばにいたから？はっきりとは言い切れないと思う。相手の死を恐れることが相手を恐れることになるのかな。とにかくドニグルは一体何のためにこうしたの？エイタンの力を解き放つために自分のやり方でリトストの死をクームに導こうとしたのかな？そんなことは重要じゃない。もともとエイタンにそれほどのつながりがあったなら、すごく大事なことを誤解してない。英単を解き放つには自分に施された制限を解除しなくちゃいけない。つまり釘を抜くってことだよ It ね。 needs to be そう pulled. なると、あなたたちを英単に連れてきたのは十分に安全な行為と言える。何しろ夢追い人はリトストの加護を確実に受けているから。いや待って、時間がない。後で説明する。 No time to 時間は explain. 結構無駄にしちゃったし、もしかしたらカク、早くうちらを連れ出 Uh して。 oh. It's collapsing in. We're all collapsing in. Oh no. こっちこっち。どうしたの？ Alright, here we そ go. んなに焦って Gotta turn on that controller う now. ち前に言ったよね。ドニグルには絶対に抜けない釘があるって。あれは Can 師匠 we が open 残 this した up or 一番 no? 大 Is 事 it? な一本なんだ。 Let's see, open the other way. Alright. 外からそれを抜く力なんて持ってない。でももし英単とそんなつながりがあるなら、
それに加えて時間がかなり経ってるから、大変なことになっちゃう。Heck yeah. Oh, okay. They removed everything I can do. They're like, no, you have to just go to the story. Alright, gotta stop Duo from pulling. Oh. He's like, I'm out of here. You can't catch me, suckers. What the heck? There was like a network setting thing that popped up. It was like, do you want to allow Honkai Impact to connect? What? What do you mean? Strange that they don't have easy. They have normal HP protection, but no easy. Uh-oh. Oh, big doggo. Oh, hell yeah, boss time. Sick, dude, that's so cool. This is a cool looking boss, the Beast of Sacrifice. Okay. Oh, he's running up the walls. Okay, all right. Come on down. Come on down, doggy. Come on down. Come on down, doggy. Okay. All right, nice, nice. Perfect. All right. Break his armor once. Nice. Okay, so he should now be a lot easier to just wreck. All right, let's go. Don't stop for nothing. That actually did some pretty decent damage. Nope. Got your armor back, doggy. Okay. Dude, I love this already. Whack. Alright, switch over. Okay. Switch bombs. Switch over here. Boom, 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 boom. Boom, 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 boom. Destroy. Nice. Good, good. The way it like shows its actual eyes is so goofy. Also, apparently this is its mech, right? Oh.
Dude, the music though. Oh, Cerberus, here we go. Wow. Alright, here we go. The music though is going off. It's going. Okay. Activate. Alright. Ultimate. Switch over here. Switch. Bam. Do what I need to do here. Ultimate. Hopefully Helia still has her thing. Yep, she's still available. Swap in. Swapping in Helia. Shoot the gun, shoot the gun. Blow that up. Ultimate. Flip back over. The Coralie. Bam, bam, boom. Switch over to the Senedina. Dude, that's been so cool to have all the characters have like their specials of like, yeah, swap me in, swap me in. Very cool. Oh, it's getting health back. That's interesting. Oh, we can't even hit anything now. What do you mean? I see. Oh my goodness. I don't like it when games do that, where it's like you are actually doing damage. The enemy is not hurting you. Then they're like, oh, she's now too strong. And it's not just Impact. There a bunch of games do this. I wish the game was a bit smarter in that, like, you know, make the difficulty impossibly hard. You know, make me make me feel like I can't do anything. You know, give me that actual feeling. Obviously, that would make people think that they're that the game is broken or something, so they have to do this. But you know, I'm smashing. Oh yeah, he's smashing. Okay, switch over here. Wait until Coralie is back up so I can use the astral. There we go. Switch over here. Bam. Boom, boom, bam. Flip back over. Do that again. Bam. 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 Dun, dun, dun. Switch over. Alright. Just fire at the dog. Fire at the dog. Okay. Explosion. Okay, bam, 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 bam. Alright, ultimate. Ultimate, smashing. Explosion. Ultimate. Explosion. Alright. Maybe we switch over, switch different heads. Over. Ooh. Successfully dealt the enemy's mix-up attack 5 times. Nice. Cool. I didn't even know what I was doing. I'm mashing buttons in cool ways that make me feel happy and great. You know, I'm not doing anything special. At least I don't think I am. Okay. We still got more. We still got more. Okay, now swap in. Nice. Okay. Just deal crazy damage. Let's go. Alright, flip in here. Well, bam. Alright, he's almost done. He is almost done. Cool boss though. This is such a dope looking boss. Cool. That was fun. That was great. Oh no, we killed the puppy. Oh.
He ran out of shadows. また苦しめられるのだな。We're all here. Actually, you know what? Screenshot. やっと終わったのかな。 Is it finally over? おかしいよ。さっきまではまだ力が残ってたように見えたんだけど。チャック、何をしやがった。へえ、前に見た時と同じ喋れる犬なんだね。犬はお前だろ。What? 仕掛けはとても簡単だ。小弱たちが作り出した It's 隙を now 利 acting 用 just し like a て dog? What's 一 going 番衰 on? 弱している機械を見計らい、英単とのつながりを遮った。今はも You can no う longer 外 use から any shadow 影と powers 関 from わ the りのある outside. 力を操ることはできない。さっきから見かけなかったけど、ずっとそうしてたの？いや、実際英単から離脱することは思っているほど簡単なことではない。すべての条件を満たしてみたが、想像以上に消耗が激しく、私の意志が逆にそこに閉じ込められてしまった。失望したよ、ドニグル。先走って英単の力を無駄遣いしなければ、 Good word. ちょうどあの時に復帰することはなかった。でもドニグルがあんなに長い間準備してたんだから、通路がわけも分からず現れたのも納得がいく。さてと、ようやく話し合えるね。老朽の境遇に不満を感じてたのはわかるよ。でもみんなは今悪くない暮らしをしてるじゃない？不満？どうして？ああ、確かにお前の言う通りだ。ここで意味を作った者もいれば、意味を排除する者 As も。 for me, I merely seek balance. 私はバランスを求めているだけだ。老朽と桜花の過去の遭遇に公平さを感じたやつなんていないだろう。その言葉、ついさっき思い出したように見えるけど。ドニグル、どうやら本当に何も知らないようだね。あんた、これじゃあ何のメリットもないことにもなってないよ。Okay, we recounted the group's experiences in the Pool of Shadows. He didn't raise any questions. Alright, and あ Chen んたを was 説 answering 得する questions つもりは instead. でも英単のこともあるし、この件はもうここまでにしない？ I like that we have the dog in his sitting position, but it looks like he's sitting on the background here, so it just looks like he's ginormous. I love it. That's great. Yeah, we defeated an olive branch and the olive branch died. And then, though it disappeared, the figure, you know, somehow restrained and continued to blink forcefully. Alright, and we recounted everything to the dog. And yet, at that moment of hesitation, it chose to hide its situation and remain silent. 俺の恐怖になれるだなんてどの口が言えたんだ？はいはい。うちも試しに説得してみただけだよ。話が通じないなら。She can bring out some doggy treats. Want a doggy treat? With a puzzled expression, he immediately understood what the last resort was. 私にやらせて。She grabbed the dog, lifted it into the air. He was treating him like a dog. Just that moment, it single-handedly confronted everyone's present, but now it seems to have no resistance apart from swinging its short legs. お前、自分が何をやってるのかわかる？あれれれ？さっきの声、わざと声を低くして話してるの？ I was going to mention that he sounds a bit different, but it's because he was hiding it. まあまあ、 That's funny. 今はもう迷惑をかけることなんてできそうにないけど、さすがに濡れ衣を着せられちゃたまらないからね。濡れ衣？そうだよ。まさかその張本人が忘れてたりしないよね。なんとかしてあんたのために役払いしないと。
Oh, yeah, I've seen hentai like that before. I mean, sorry, I've seen videos 順番に面倒を見よ about that. それにかなりの騒ぎになってるし Any 他の人に explanation 聞かれ for たら when 説 others 明しな ask? きゃいけないし説明しなきゃってもしかして俺を少女くん、今回は割と話が通じるんだね。 It's been quite 桜花に染 sensible. み出す影の根源を遮断したいならあと何日かは老朽に滞在する必要が For あ a る few more よくも days. そんなことを言えたものだね。あなたのせいで夢追い人はこんな目に遭ってるんだよ。さあ、自分から厄払いに手伝ってくれるなら狼に戻ったら Premium 高級 canned ドッグ food. フードを買ってあげる。彼を追い詰めても無駄だよ何しろドニグルは犬だから犬はお前だろ You're the dog. 尻尾をこれ以上触るな。おろせ。ああ、ごめん。ついやっちゃった。 She just keeps saying distracted as we're petting him. I love it. とにかく何があってもそんなこと You を wake す up る a べき shoe. じゃないけど That's not you, apparently. 全てを元通りにするためには術を一人呼び覚ますしか Or ない perception. もしかしたらこれはただの始まり The じゃない beginning of a story? その通り手間をかけさせたけど結局のところこれ以上悪化させることはないだけなんだそうなんだでも Boo. こんなに多くの人たちが守ってくれてるから、これを追加課題にすれば相当高い点数をもら Perhaps え even るかも。 enough to get published a もし paper. かしたら論文も発表できたり。学校に通うことがなんだか恐ろしいことみたいに突然思えて I きたよ。 suddenly feel like having to go to school is terrifying. これもまた面白いことになってるよ。でもそれがいい知らせか悪い知らせかはわからない。そうだよね、コラリー。さっき接触した人から見れば術が守っているルールのせいで彼らは接しづらくなってる Quite deal to それで quite difficult to deal 次 with. はどうするじゃあ角おばさんに聞いてみる？簡単なこと。ドニグルとの戦いで私は英単の束縛から抜け出そうとしていてすぐに手助けできなかったから、その間あなたたち I の葬 planned a 式のスケ detailed ジュール funeral や process for you 参 all. 列者リスト、 Damn. その後の会食などを計画していた。それは少し先走りすぎてない？いや、葬式の類はもう必要ないかもしれないが The dining 食事 arrangement の might be 方は timely. That's funny. 時期としてちょうどいい。ああそうだねお腹が空いてたよねちょっと待って、食事の話を始める前にあの犬の方をちゃんと見張った方がいいんじゃない？それは安心してもいい。私が束 No 縛し one ている brought 以 any 上 powers from the 影から shadow. 力を得ることはもうできない。 So it's just a 今 dog. 急に現れている怪物もあなたたちにとっては簡単に倒せ This is now Duo is now our stan. ドニグルの場合、どんな個体にあっても料理されることになるだろう。 Don't let a surprise cry. His escape plan seemed to be going smoothly. If not for Helia, it would almost have sneaked out of the building. But after Perception's recent remark, I should finish what I 優秀の started. 美って言うだろお前たちに構うだなんて確かに面倒だがま自分がやらかしたことの後始末はしてやる Upon saying this, following an almost identical path, walked straight back since the reason behind it was clear to everyone. It sounded somehow humorous. それでご飯を食べたらもう一度出発する？元の計 Find the 画 other に shoe? 戻って他の術を探しに行くとか？それにしても他の術はどういった存在なの？リトストみたいにAs interesting as okay, 信じがたいような感じ？いっそのこと I got words to あ say. なただけが簡単に理解できるおかしな They also 思考パターンって weirdos. 言ったらそれについてはうちじゃうまく言えないなでも誰を先に訪ねるかはちゃんと考えておくよ何しろ中にはう Besides ち以 me, 外にも some can also be considered 相 gentle. 当優しい人 I も mean, い we るし still don't know the person in white. You know, that's still a mystery. Okay, the striking quietness of this place can be attributed to characteristics. Though few chose to bury themselves here, it's still quite a massive burial site. Rattle, it sounds like someone's loading bullets. Bud?
Sound like someone's walking by, but the footsteps were gentle. For her, all this didn't require much preparation, could happen at any time. Oh, Kafka. Alright, Kafka's here. Have I been asleep? That doesn't look... I don't believe that's the new character in 7.4. First, I should go get my gun. Okay. Wow. Is that it? Is that... hold on, do we beat it? Yeah, complete the main mission. Hi, welcome to my... I wouldn't call this a review, but my discussion on the end of Chapter 1 for Honkai Impact 3rd Part 2. You might see this huge list behind you about the good and the bad. Honestly, I've recorded this discussion 2 times. And they were like 30 to 40 minutes long, and it was just me upset, to be honest. I was just ranting. So I'm gonna try to keep this under like 5 minutes and kind of briefly go over my general thoughts without getting too annoyed. Sorry in advance if you thought that I was gonna be very happy about this, or that you didn't want to hear anything negative about this chapter. But let's talk about the good things first. Good things, main cast, awesome main cast. I do wish we got more time to spend with that cast, but I'm sure in future chapters we will get to learn more about the main cast. But Senadina, Coralie, Helia, Dreamseeker, and Song are all really great. Excited to learn more about them, which is my overall kind of general feelings about this chapter. Is just I wish that we had more relationship things where we get to talk about these, each character gets to talk to each other and fully develop these characters before we dive into like world-ending events. The environment's also really great. The artists did such a fantastic job developing the environments, making the world fun to explore. I'm always a person who prefers smaller worlds, so to have these very small condensed worlds feel amazing and expansive, and like there's secrets around every corner is just a really fun thing. And on top of that, music is also great, really lends to the atmosphere of the entire game. So huge props to the music, the character designers, and basically all the artists. You guys are doing such an amazing job. And also, the final boss was freaking amazing. Doggo final boss was so dope. It was definitely a breath of fresh air to everything that's happening. So I wanted to get the good stuff out of the way, because the good stuff has always been good in Honkai Impact 3rd. But as someone who has been playing Honkai Impact 3rd, completed all of Part 1, and I played off-stream all of Part 1.5, and I think that Part 1 is one of my favorite stories in media. It's just such a... it's a very long story, but I think a majority of Part 1 is just very entertaining and just an awesome story to be told. Obviously, the manga is even better, and then Everlasting Elysium is the best storytelling in Honkai Impact 3rd. So there's a lot to go through. The issue is that towards the end of Part 1, the story started to get too complicated. It used to be this great story with easy to read themes that weren't so convoluted, and over time we were bombarded with crazy scientific references and quantum physics like information and it like tries to explain them, but like it's just way too complicated. And I get it. It's really cool that they're able to introduce these theories and these ideas in a game, but I also think that like maybe some of that stuff should be saved for like side quests and saved for like story stuff. And maybe this is where like Genshin and Star Rail really shine, is that the more complicated ideas and the more extracurricular lore stuff that kind of lend to the world building are off on side quests and off on notes. And Impact 3rd is, since it's more like a visual novel, you don't really get side quests. It's usually main quests, so they usually stuff everything inside the main quest. But towards the end of Part 1, it got overly complicated to the point where I really struggled to get through some of the story. And unfortunately, in 1.5, it got a lot worse. I could tell you maybe 2 things out of the entirety of 1.1 that I enjoyed, story-wise. And the reason why I am so critical is because, like I said, Part 1 was my favorite story. This was Honkai Impact 3rd's story was so good. And then I felt like they just completely
just, I don't know what happened, but it's just, I was so disappointed in 1.5. And unfortunately, as you can see on this chart behind me, so was part 2. Part 2, chapter 1 was meant to be an introduction to new characters, to a completely new story. This was meant, they sold this as this new introduction for new players. But I would never want a new player to play part 2 at all. Like the story, it's because it got so complicated so quick. You hardly get a chance to even get a chance to like get used to the main characters as a group of friends, as these people who have each other's backs. Keep in mind, we have a time frame of how long it's been, and it's been less than 24 hours since this group has been like a group. And we're already dealing with a world-ending event, and that's like kind of crazy, and it feels like we're rushing way too much. And we have all these ideas about like the 10 Faces of Misery, the shoes, you have the threat of the worlds collapsing, and all of this is really cool if we built it up to it, but they're just kind of throwing this all at us to like, hey, this world is bigger than it is, but it really detracts from like, yo, first let me care about the main characters, let me care about Oxia. Like they're telling us that Oxia is crumbling, they're telling us that Langkey is crumbling, like these are going, like the world's going to be ending, right? This universe is going to end. But like we haven't gotten a chance to spend too much time. Like sure, we've had places where we visited Amber Street and we got to meet the people, and we don't want those people to die, but to be honest, the people we really care about are the named characters, the characters that we're playing as. And we have Dreamseeker and Chen, who live in Oxia. We have Song, who spent her entire time trying to help the people of Amber Street, who is a shoe. And yet we don't spend enough time with them to care about the worlds that they live in. So it's just hard for me to care that their worlds are ending, because it's like you haven't really gave us a chance to really care. And this was the same issue I had with 1.5. And that's where I felt like it's overly complicated. I want to care about the characters, I want to care about the world, but when you're throwing all these ideas, all these story elements to hint at future events, it really makes this introduction feel rushed. And I do believe this chapter is too long, but at the same time, they rushed the important aspects of developing your main cast first, then sending them off to this world-ending event. And also, I think that Litos, whatever his name is, I think he is like the weakest villain in Honkai Impact 3. I don't get why he was so forward-facing in this. They call him the Shoe of Sacrifice. Apparently, he seems to be a part of this group that seem like off-brand flame chasers, to be perfectly honest. These are a group of people who are trying to save the world. And we spent so long talking about Lee, and I don't know, I felt like he wasn't an interesting character to even care much about. And like, that's what I mean. We didn't even get a chance to like learn who he is before he like just dies and, becomes completely useless. It's frustrating because I care about Honkai Impact 3 so much. And to see 1.5 story like be not as strong, and now with part 2 just following the same, like basically doing the same issues that I had with 1.5, that I'm like, I'm afraid to know like what's coming next, like I don't have a good outlook on like, for me, I will be playing chapter 2, but because I'm streaming this, or I'm gonna record a YouTube video, not because I'm excited to see what's next. If this was an anime or any other game or show, I would have dropped it immediately, because, after spending 10, even more plus hours going through 1.5 and being disappointed every step of the way, and having part 2 just follow the same issues of just overly complicating itself and rushing everything and not letting us get used to
you know, the main cast, the characters, it hurts a lot. And so as a streamer and as a content creator, I'm probably going to give this up to chapter 4 because, to be honest, Honkai Impact 3rd takes a lot of time out of my month to do things. Looking at, I don't know, over 10 to 20 hours a month, which might not seem like a lot, but when I have like other games I really want to play, when I have a life outside of my work and outside of streaming, 10 to 20 hours is a lot to commit to a game's whose story I used to love and adored, to all of a sudden be like really disappointed in. And to be honest, it could be a skill issue. I might just not be smart enough to understand the story, but like I'm also like I really don't want to go to school and learn how to understand this story, to be honest. Like, yes, there's not a lot of scientific stuff happening, but it's still overly complicated that like I love simple stories, you know. I look at some of my favorite anime that I've watched recently, like Shangri-La or Frieren, and these stories are very simple. They're super easy to understand. So there's no, you even look at like something like Attack on Titan, that's like a 10-year-long story that is very easy to follow. Honestly, most anime are very easy to follow. This is something that is very unique to Honkai Impact 3rd. I've never had an issue where a story felt overly complicated, and so it could just be a skill issue for me, and that sucks for me that I can't enjoy this story that I loved anymore, but I'm really having a hard time just trying to help understand. For chapters, for the next few chapters, I will be taking notes to see if that even makes a bit of change to my feelings on the story, to hopefully make it easier to understand, because I do have hope that this could get better, but much like 1.5, I think after chapter 4, if it does not improve, I'm just going to go completely dark on Honkai Impact 3rd playthroughs until the story really gets better. So that's it from me. Sorry for being such a bummer. This is one of my favorite games of all time, and Part 1 was such a fantastically beautiful story. Everlasting Elysium is probably one of my favorite stories in media, and for the storytelling to get so overly complicated and really lose my interest, it's so disappointing, and it makes me really sad that I am having a tough time enjoying Part 2. Gameplay is awesome though. Everything, but the reason why I go to Impact 3rd is really because of the story, and that's why. Even though the gameplay is amazing, the characters are amazing, the environments are amazing, the music is amazing, the boss fight is amazing, I really come for Honkai Impact 3rd because of the story, and this has been the most disappointing aspect of the stories. And I'll be honest, this is more disappointing than 1.5 because 1.5 I always felt like it was a filler because they always hyped up Part 2 before the end of Part 1, and then they had 1.5. But Part 2, they were hyping this shit up for so long, and for it to be as disappointing as it was because it just felt like it's just like 1.5, it's so sad. And I at the time of this recording, I just finished APHO2, and APHO2 story is freaking incredible, and the way it ends, Part 2 is starting to feel like a filler chapter as well, because what's happening in APHO2 is so easy to understand and far more interesting, and I just wish that maybe we could have just gotten APHO3 instead. Okay. Alright, that's enough of me ranting. We've been 15 minutes long. I'll see you later.